Хакасиядағы чайаачылар туразы хығырығҷыларға паза пір сыйых тимнеп салды. Пу наада авторлар Елена Абдинаның паза Ульяна Идемешеваның «Хакас чонның кибірліг чиизі азырал оңдайлары» тіп кинде хоза сығарыл парды. Прай 500 экземпляр. Хакасияның культура министерствозы хабазинаң 2015 чылда пу тоғыстың 1000 киндезі чарых кӧрген. Елена Абдинаның пу киндезі пастағызын 1989 чылда сығарылған. Наа чыл алған тоғыста хакас чонның астамынаң палғалыстығ кибір чозахтарны піліп алар оңдай пирілче. Орыс тіліне тілбестіг иділгенӧк. Кирексініс полыбысханда, Елена Антоновнадаң чӧптезіп, аннаң чарыдых алғабыс, сурынғабыс кибірлер кирібізерге, мин ол кибірлерге позымның кӧрізім, сағыстарым, анда кӧп нимес, комментарий оңдайынаң хосхам. И іди наа чыл идіп, аны піс наа чылы чарыхха сығардыбыс. Уғаа сіліг сомнарда хығырығҷылар чиистің татхынын, чонның кибірлерін кӧріп аларлар. Пу кинде республика чуртағҷыларынаң пасха хакас чонның культуразынаң танызарға сағынчатхан улусха туза полар. Кинде паазы 850 салковай, аны чайаачылар туразында алып аларға чарир.